Cuma yang penting habis ya baginya ya. Ya begini, begini bukan begini begini. Ya. Awas mobil.